Uşu meni ugup жаткан bir tuğandarım sizlerden suranış. Bul hadis jönle bul jaktan kirip yaktan çıkıp ketpesin. Niyet kılalı sadaka jariya kılıp koyuyoruz inşallah. Sadaka jariya degen meşke bir Kur'an alıp koyup koysak. Soğu arke kim oksa bunun soğu atamat iyisinde. Medresege bir kompüter alıp verip koysanız, je stol üstül alıp verip koysanız, je bolbosam urmatlı Müslüman bir tuğan ayılыңızga 5000 ruble jönötüp ata ayılga bir kança köçet alıp arıktın boyaga köçet oturguzup koyun. Je bolbosam bir kançabız toптolup ayılыбызга суу чыгарып койсок, жолоңдоп койсок, аялдама куруп койсок, мечит салып койсок, мектеп салып койсок, медресе салып койсок. Кебирлер айтат, мен араң иштеп жүрсөм, тапканым 10.000 рубль болсо, 15.000 рубль болсо мен кайдан кылам дейсиңерби? Bir ay murda Egipet'ten bizden bir ustazlar kaza oldu. Bu kişinin adını estik kalgıla. Salah Atiyye. Salah Atiyye. Salah degen söz Arap tilinde oңдоочу, жакшы. Atiyye degen söz familiyası берүүчү degen söz. Köngül bir urmatlı Müslüman bir toğan Salah Atiyye'den alına turgan ülgüler var. Salah Atiyye ömürümde bir жаңы kiyim kiymedim deydi. Ayılda bir beçera kembagalдын balası elem deydi. Bir baykuş kolunda hiç neyse yok, atanın balasımın ömürümde bir жаңы kiyim kiygen jokmун deydi. Ayılda adamlardan taşlagan, kalıp ketken taşlandı kiyimi menen çoğ oydum deydi. Atam 41. razmer batinke giysem, atam maga 43 tavuk keleteli deydi. Emne üçün bir yıldan keyin dağı başka tapsın debesten, birödün kalıp ketken tuflilerin, eski kiyimleri menen çoğ oydum deydi. Mektepte hareket kılıp jakşı okudum. Kembagaldığım, kolumda joktuğum, keyde kursağım toysa, keyde açka жүрgөнüm, meni umtuluğdan, hareket kılıudan tosup koygon jok deydi. Okudum deydi. Üniversitet büttüm. Meken üçün kızmatka askerge vardım. Askerde dostlarım menen kengessem, ayıldan bargan maga okşogon, koyun ayıldan kelgensin. Beçaranın baldары eken deydi. Maga okşogon kıyın turmuş kürgüzgön jigitler deydi. 9 bala uşunday keliştik deydi. Armiyadan barganda ar birimiz 200 junaydan akça jıyabız. 200 junay degen söz Arap tilinde Egipet'in akçası $60 degen söz. 9 adam $60'dan jıynadık deydi. Bir biznes proyekt kıldık. Tavuk, eti jana jumurtка satуу boyunca. Keyin kelgenden keyin 10. adamda özümüzge şerik kılalık dedik deydi. 10. adam bizge kompaniyamızga koşulsun, 10 adam bolsak daha jakşı bolot dep 3-4 gün izledik, bizim fikirleşti tapa almadık. Bizde fikirleş, bizge okşogon beçaranı tappastan kebirimiz ayalı şakegin sattı. Birösü söykөsün sattı. Oşo $60'dan jiyiş üçün. 9'umuz $60 jiynagandan keyin 5-6 günden keyin Atiyye kelipti da 8 dostuna men onun üçün taptım dedi deydi. Kaydan taptın? Kim? Biz tanıyız bu. Biz ne ayıldan bu? Kaydan geldi? Kaysi yerde okuptur? Ne degen diplomu var? Salah Atiyye ayttım deydi. 10. şerigimiz Allah olsun dedim deydi. Al bizni korgoydu. Al bizge bereke beredi. Al bizdin bugünkü tilden emesinden keçiresiңер bizge kırışa болады deydi. Jamandıktan, jaman sözdön, jaman көздөн saktaydı. Al bereke beredi. Biroq biz biznesi kılgandan keyin tapkan paydanı 20%'ını 10. şerike çıkarabız. 10'uncuğa kança çıkarat eken? 80%'ı 9'umuz bölüp alabız. 1980 yılı biznes başladık deydi. 2 yıldan keyin Allah da uşunday bereke berip koşna ayıllarga açtık deydi. Jumurtka, tavuk başka menen. 3. yıl 10. şeriktin ülüşün 30%'ga kötürdük deydi. 10 yıl öttü. 10 yıldan keyin 10. şeriktin ülüşün 50%'ga kötürdük. Kalgan 50 bölüp alabız deydi. Allah uşunday bereke verdi. 1. yol ayılыбызга 600 balaga sadik kurduk. 1000 bala Kur'an jattay turgan, Kur'an tarbiyası menen, sünnet tarbiyası menen tarbiya köre turgan jakşınakay bir çoğun medrese açtık. Orta mektep, baştalgıç mektep. 15 yıldan keyin Egipet'te en birinci yolu bizdin ayırımızda Kulliye Şeria İslamiye, İslam Şariat Fakültesi degen Al-Azhar Üniversitesi Fakülteti açıldı. 600 balaga jatakana kurduk. 20-25 yıldan keyin
жападан жалгыз Египетте биздин айылыбызда университеттин 4 факультети болду. 30 жылга жетип жетпестен биз барып мектеп ачпаган, биз жатакана ачпаган айыл калбады дейт. Биз жардам бербеген, биз кол узатпаган жетим жесир калбады дейт. 30 жыл келген кезде биздин эсибизге 80 жыл баштаган болсо канча болот? 2010 жылдары досторумду чакырдым дагы айттым да, эгер макул болсоңор мен ушундай чечимге келдим. Мен 10 шериктин колунда кызматкер болуп айлык алып иштейм, пайда албайм. 10-нун колунда bir kızmatkер kadar айлык иштеймин, тапкан пайда, байлык 10-нуку болсун. Урматтуу мусулман бир тууган, 2016 жылы мындан да 20 күн мурда Египетте бул киши каза болду. 70 жашында. 70 жашта каза болгон кезде анын жаназасыга биздин бүгүнкү отурган эмес, айт намаздагы адамдар көп катышты. Эгер ийнени жерге ташысак, ийне адамдын көптүгүдөн ийне жерге түшпөйт эле дейт. Мен сүрөтүн көрдүм. Урматтуу мусулман бир тууган, кээ бирлердин жаназасына эч ким барбайт. Жакында бир алымдардын бирөөсү өттү, иманга, исламга кызмат кылган ушундай адам өткөн кезде адамдар 2000 километр алыстан ошонун жаназасына келди. Ал адамдын иманга, исламга, элге, жерге кызмат кылган үчүн. Бирөөсү айтат, мен партиянын, коммунисттик партиянын мүчөсү болуп жүрдүм дейт. Партия билетим бар дейт. Ооруп калсам эч ким келген жок дейт. Ооруканада жатсам эч ким келген жок дейт. Анан келип, парт билетимди тапшырдым дейт. Мен партиянын мүчөлүгүнөн чыгам. Эмне болду чыгасың? Жаңы эле кызмат баштабадыкпы? Силердин партияңар болбойт экен. Муктаж болсом кабар албайсыңар. Ооруп калсам дарыга жардам бербейсиңер. Ооруканада жатсам келбейсиңер. Мен мечиттин партиясына кошулам деди дейт. Мечиттегилер ооруса кабар алат экен, дуа кылат экен. Кыйналсаң дем салат экен. Больницада жатсаң барат экен. Өлүп калсаң жаназаңа келет экен. Силерде андай нерсе жок экен dedi.